Khulumbai kha, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel Tauk tei Buksong. Tini norokni bagwi short message kisa rinani bagwi phaikha. Tauk tei Buksong norok saimanna, khwna phung ai kheno 15 August. O 15 August o Bharat ha kotor bai tabuk ayang Bharat bai nangjak Bangladesh no twiwi belai khe tungphla laijak, high alert khai rijak BSF rokno. Committee bo khajak, norokno ang sikang rogo bo news phunukha Tauk tei Buksong. Aboni bagwino norok kisa be careful, kaham khai tongnani chaitok di, naikolwi tong di khwna, khwna. Nini Sheikh Hasina bo saklai rikha, boroknai, borok je, borokni je party tongmani, borok khwna kaisa rally ongkhornai Bangladesh o. Hwnkhe kwbangma social media rogo viral wngwi tongo, abo ang norokno kisa kisa phunuknai. Jodino Bharat Bangladesh no twiwi jodino kunu ekta khainani chaitok kha khai Mohammad Yunus Khan bo tamni saka Tauk tei Buksong norokno ang kisa khwna riwano. Abo Bangladesh ni media rok je viral khai tongmani abono ang sot sot norokno khwna rinai. Chini North East no twiwi belai khaino tungphlai thangnai chini North East tong kesep wng thangnai chini North East no borok pairi khinai. Bharat ha kotorni khaksa North East Seven Sister no twiwi borok belai khai mokol chungjak abo borok sikang nai nai gardi. কিন্তু বর্তমানে বাংলাদেশের ক্ষমতায় আছেন ডক্টর মোহাম্মদ ইউনুস। ক্ষমতায় বসেই তিনি ভারতকে অনেকগুলো বার্তা দিয়েছে। এমনকি ডক্টর মোহাম্মদ ইউনুস এটা বলেছেন, যদি ভারত বাংলাদেশকে অশান্ত করার চেষ্টা করে, তাহলে ভারতের সেভেন সিস্টার্সও অশান্ত হয়ে যাবে। এরপর থেকেই বেশ নড়েচড়ে বসেছে ভারত সরকার। এমনকি ভারত বাংলাদেশে সেনাবাহিনী Khwna Doctor Yunus Khan ni kok, abo Mohammad Yunus Khan tabuk je aro poto achuknai, EM ni poto achuknai tabuk Bangladesh ni bo samani kok abo. Bongni aro belai khe viral wng tongha, aboni bagwino khwna norok kisa be careful, har har teranga ao. Belai kheno chini desh sadin wngmani jotono hom dodom tongthoklainai. O jagao kunu kichu phano wngwi mano, abono high alert wng thangkha. Chini Bharat ha kotor borok baksa sai mano, baksa sai maya. Aboni bagwi ang norokno sanani bagwi se phaio Tauk tei Buksong. Kebo kunu oro negative rok ta uansuk di, positive no tong di. Hai phano kisa alert tong di, abono se ang norokno kok kwchanani phaio. Tei kaisa news khwnai nai di, aro bo sei rokom no o kok sai khwna rio. Sheikh হাসিনা সরকারের পতনের পর থেকেই আলোচনায় উঠে এসেছে ভারতের সেভেন সিস্টার্স অঙ্গরাজ্য। ভারতের উত্তর পূর্বাঞ্চলীয় অঞ্চলগুলোকে মূলত বলা হয় সেভেন সিস্টার্স। এমনকি বাংলাদেশের সদ্য গঠিত অন্তর্বর্তীকালীন সরকারের প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূসের কণ্ঠেও সে আশঙ্কা ফুটে উঠেছে। বলা হচ্ছে, বাংলাদেশ নিয়ে যদি হস্তক্ষেপ করে ভারত, তাহলে তাদের সেভেন সিস্টার এবং মিয়ানমারের কয়েকটি এলাকায়ও সে সংঘাত ছড়িয়ে পড়বে। কিন্তু বাংলাদেশের নিরাপত্তার সঙ্গে কেন সেভেন সিস্টার্সের তুলনা করা হচ্ছে? অর্থাৎ ভারত সরকারের জন্য দুশ্চিন্তার জন্ম দিয়েছে। এদিকে 1826 সালে ইয়ান্ডাবু চুক্তির মাধ্যমে ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস বলেন, বাংলাদেশকে কেউ অস্থিতিশীল করতে চাইলে চারিদিকে অস্থিতিশীলতা ছড়িয়ে পড়বে। প্রতিবেশী মিয়ানমার, ভারতের সেভেন সিস্টার্স, পশ্চিমবঙ্গ, সব জায়গাতে ছড়িয়ে পড়বে। Khwna khwna, sudu North East no twi borok belai khai borokni aro bo ostro tostro tongo Bangladesh o bo. Borok North East le Bangladesh bai gurijak bole. Assam, Nagaland, yang Myanmar tei khai Mizoram. Chini Tripura to hai se sikang khamrwnai. Chini Tripura no attack khai khenai. Ang khai chini Tripura o kunu manwi rok kwrwi, kunu si kwrwi chini Tripura o. Thangnai le nwng army camp rogo, BSF camp rogo tamo tong chini Tripura kunu kwrwi. Joto Delhi o mangsi. Hai khai chini Tripura North East no paigaranai. Borokni target North East no mangsi. Abo jikunu jodi no India rok tabuk Bangladesh bai jodi no nanglai kha khai, Bangladesh rok siyang puila chini North East no mang khamri paigaranai. Ses wngwi thangmani chini North East ni borok. Target borok ni chini Seven Sister no twiwi. Abo kaham khai swrai swrai norok sai mankha na Tauk tei Buksong. O message no rina bagwi no phaio. Tauk tei Buksong norok ni je support mamani belai kheno hambai. Norok je logi ri tongmani. Norok de ano comments o jani bagwi full support rwi kok samani comments khaimani aboni bagwi norokno paiplaya hambai. Norok saimanna ani video no paithago tamo khai nang. Like, subscribe tei bell icon no kisa click khai rinani. Norok jotono khai ridi tei logi ni borokno phunuknani chaitok ri Tauk tei Buksong. Khe norokno ang obono sasino teibo video tongo ang norokno phunukliya jora rok makhai phunuknai. Nini Sheikh Hasina phone o call kok samani borok Bangladesh ni aini borok ni leaders borok bai. Khe aborok norokno ang next time o phunukano viral wngjak kwbangma no social media o. Khe tabuk suk jora twi norok kaham tongdi susto tongdi joto no high alert tongdi khwna. Khwna kisa naikolwi himbai di Tauk tei Buksong. Khwna Bangladesh o bo bejal tongo, chini Bharat ha kotor bo bejal tongo. Aboni bagwi norokno kisa alert tongna bagwi se ang o message na phaio. Ang sori rok hamya kisa, norok bai kwrwngwi kok sanani, logwi kok kolok sanani, short khai no kok saka, aboni bagwi norok ani bul bhranti no khai khoma khai di. Norok kaham tongdi, susto tongdi, tini bagwi jotono no khulumbai kha.